Okay then, boys, are we all happy? Right along the line, happy, Clive? Yeah. Okay then. We all happy right along the lines. Heat number 3. Timekeepers ready. Judges ready. Competitors go. Ac I ffwrdd â ni fan hyn yng nghanolfan Cneifio Meirion efo rhywbeth rhyw chydig bach wahanol, achos prynhawn dydd Llun ydy prynhawn y gwellheifwyr. Mae yna felly rhyw flas y cynfyd I bob pwrpas ar y gystadleuaeth yma, y gystadleuaeth agored ydy hon. Bobl o bob gwlad yn y byd yn gallu dod yma a chystadlu yn ddynion ac yn benwod, ac mae hynny i'w adlewyrchu yn y llwyfan ar gyfer y cymal yma. Ar un mae Elgan Hedd Jones, mae Elgan yn gweithio fan hyn hafod y llan i'r ymddiriedolaeth genedlaethol I bob pwrpas. Mae o'n un o ffermwyr yr Wyddfa. Ac mae wedi bod yn Cneifio'r gwella yma erioed. Da ni wedi weld yma sawl gwaith o'r blaen. Yn yr ail safle wedyn, ar yr ail stondin, os liciwch chi, mae Susie Parish o Loegr. Hi hefyd yn lys genad da iawn i'r grefft o Cneifio, boed o gyda gwella neu gyda ffeiriant. A dwi wastad yn cael sgwrs braf iawn gyda hi. Ac yn falch I gweld hi yma bob blwyddyn. Mae hi'n gwneud llawer iawn dros y diwydiant Cneifio. Toby Walker o Awstralia wedyn ar y trydydd safle. Efo'r trwsus coch na. Yn ddifyr iawn bod o'n dod o Awstralia. Ddim cymaint o Awstralia o Zeland Newydd yn dod. A wedyn James Lewis wrth I ochr o Loegr ar 4 ar 5. Richard Till, da ni cael golwg ar Richard yma'n hyn yn mynd lawr yr ochr gyntaf ar y ddafad gyntaf yma. Mae yna 5 o ddefed yn y gorlan, felly mi fydd hi'n cymryd rhyw 3 munud a hanner, falle 4, mynd I fyny ar y ddafad iddyn nhw Cneifio bob un. Mae'n dish hamddenol iawn o Cneifio, a yn y pen draw mae Clive Hamer ar safle rhif 6. Felly dyna'r llwyfan yn llawn I chi, a mae'n braf iawn gweld y llwyfan yn llawn. Ac mae rhaid I ddweud, dwi'n meddwl I mi gofio bod cymaint o gystadleuwyr yma o blaen ar yr agored. Mae yna 5 cymal yma, felly cystadleuwyr niferus yma. Ac mae'n ddifyr bod yr hen ddilliau yma, mae'n bwysig iawn bod ni ddim yn colli'r hen draddodiadau ydy. Ond a oes yna bwrpas ymarferol iddyn nhw? Wel, yr ateb syml ydy oes. Mae yna, achos da ni byth pan da ni'n hel y mynyddoedd yn cael bob un ddafad I mewn i'r helfa. Yn aml iawn, mae yna rhywbeth ar ôl yn swatio y gwres, neu dan rhyw dorlan, neu yng Nghysgod y mawn. A maen nhw weithiau yn dod i'r golwg rhywle yn yr Hydref, mis Medi neu mis Hydref, gyda gwan mawr ar eu cefnau. Anodd iawn Cneifio hwnnw efo peiriant, achos mae gwan yn tyfu ar gorff y ddafad trwy'r amser. Ac felly mae cnwd y flwyddyn wedyn os hoffech chi wedi dechrau tyfu. A mae'n gwneud y gwaith gyda peiriant sydd yn mynd yn agos iawn at y croen yn anodd iawn. Mae gwella yn gadael dipyn mwy o wlan ac yn haws mynd trwy y gwan trwm na yn yr Hydref. Felly mae o'n dal yn hollol bwrpasol, yn hollol angenrheidiol I ffermwyr defed fod yn gallu Cneifio gyda gwella. Mi welwch chi'r arddull fan hyn wrth I Clive Hamer fynd lawr y goes ola o'r ddafad gyntaf na. Yr un patrwm I bob pwrpas a Cneifio peiriant sydd ganddyn nhw. Dyna chi de. Blas o'n hanes Cneifio sydd yn dal yn fyw hyd heddiw. No electric required. This is just man or woman.